Hello, nan dam cio maw? Tusun ih ka sim lo dingmi cu kan phone ih kan zukpung, kan zuk pawl le video kan khummi pawl, culole kan ca, kan file pawl kan hlonnak pangmi khi ziangtin kan lak sal thei ding, ziangmi software in kan lak le ziangtin kan tuah ding timi kan zoh tlang ding. Hmaisabik ah Play Store ah kan feh ding ih, Play Store na feh ṭheh hnu in Disk Digger Photo Recovery tinak hmun ah khi va hmet aw. Cule install va tuah aw. Cule accept na tuah ding. Cule open na tuah ding. Khikhi basic scan now root a ti. Kan phone khi root a tuah ciami a si le cu, 100 ah 100 na zuk pawl na lak thei ding a ti. Cule root na tuah hrih lomi a si le cu, a zaten lak thei dingin amah an khan lo. Curuangah khi hitin a suak a si le khi, khi tampi 38 file a tong. Cucu a si ih, na zuk, na lak duhmi pawl khi select na tuah ding. 136 a hmu a ti. Ok, pakhat, pahnih, pathum, kan san ding, pathum. Hitin na lak duhmi khi hmanchik te na tuah ding, cule recovery ah na hmet ding. A tlun bik khi Gmail lo le Dropbox lo le Google Drive in na lak duh maw ti si a lai cu, na phone sungah na save duh maw ti, phone sungah kan save san ding, kan hmet ding. Khuinak si, na save duhnak ding hmun khi picture ah kan hmet ding. Cule screenshot, Messenger ah kan hmet ding, hinah kan ret san ding, ok, kan hmet ding. Himi a software khi na update duh maw ti, duh lo, kan ti men ding. Zukpung kan lakmi pawl kan hawl san hnik ding maw? Khuinak a um ding ti si le. Aw, hi mutu kan lakmi pawl khi hi a ngah zo, hi pahnih, pathum, hi pathum kan lakmi khi a ngah zo. A si, cutin a si. Cucu a si ih, tusun ih kan zirmi cu a si ruangah, a tangah khi ka YouTube te khi subscribe in tuahsak ve awla maw? Lungawi, nidang le a dangdang tla khi kan sim aw vivo ding. Kha sun ṭha, good luck.